Já, ég komið, þú lítur nú að vera helvítið sáttu bara en eftir sterkan þrjút við sigur og skagamönnum kvöld. Já, bara geti ekki verið sáttari. Bæði lið með 14 stig fyrir leikinn og hérna, það bara leikinn sem við ætlum að vinna. Við búið að vera að berjast við og ég held að þessi síðustu fjóri leikinn sem við spilaði og hafa farið jafntefli sko. Þannig að það kom tími til að sækja þessi þrjú stig. Það líka kærkomið að sækja sigur á móti ykkar gamla þjálfara Jóakalla. Jó, það alltaf gaman. Það gaman að keppa með hann mikil keppsmaður og hérna, ég veit að innst inni, það mikil hágangu líka, þannig að þetta var góð sigur og gaman að spila þá. Leikir þessar liða, það hafa nú oft verið fjörugur og svona kannski mikill hiti og er eitthvað lof heiti í gangi hérna milli félaga? Já, þetta alltaf skemmtileg leikir þegar við spilum og þú veist, fórum alltaf bæði lið saman upp á 2018 á fyrstu deildinni og bæði lið hafa spila nokkuð góðan og þéttan bolta og krafturinn áraðin í leik liðsins hjá beggja liðum bara, þú veist, eins og sást í dag það var hörku leikur og skemmtileg líka þannig að já, það alltaf eitthvað aðeins á milli þarna sem er gott Svona, þinni ein spilamenn sko liðsins, ertu sáttur með hana? Já, mjög sáttur. Þegar við settum boltan niður eins og var mark með okkar fyrir leikinn að spila út vörninu og annað, þá trekk spila sundu saman og eins og þessi tvö frábæru mörk hérna í fyrirhálleik. Eins í seinni hálfleik líka þegar við hérna, náum upp á okkur spilið þá eiga þær voða lítið í okkur. Og, hérna, en föstu leikadreif, maður svekktur með þau að hafa fengið þessi tvö mörk á sig en þeir eru góðir í því. En við vörðumst vel í seinni hálfleik og það var margt sem við gátum bætt þar og ég gera það í seinni. Svona, hérna, þú Þessu, þú hérna skallar hann í slána, þú skallar hann í slána og hérna og áttir svolítið svona teginn ykkar megin líka, ertu bara ekki með hausverk? Ég er nokkuð góður en hérna, jú, þú veist, það er bara skemmtilegt að hérna þegar það er þetta ælega langur boltum eins og með Martin og Hötta og Dodda og Arnar í markinu að þú veist, sama hvað bolti kom inn þá nema náttúrulega fyrir allir þessi tveir hérna, þá var þetta svolítið mikið okkar sko, sem var gott og hérna og mikið til að byggja á. Mann kvæðla að spyrja á þann, hérna, þið leipið skagamönnum inn í leikinn aftur úr stund 2-0, hvað klikkar þar og er það ekki algjör óþarfi ykkar hólu? Jú, það er algjör óþarfi og hérna, bara smá kæruleysi í, hérna, það er náttúrulega með sterka menni sem ég var að segja í föstu leikandrum og við sofnum að verðinum tvisar sem er dýrkeft því að vorum með leikinn hann fyrstu mínútur að fáum okkur þessi mörk en voru staðarinn í hálfleika hérna, bætu fyrir það sem við gerum og heldur hreinu í seinni þannig að það er mjög gott. Til að mikið. Takk hérlega, Unnur.